Peurumoh gobnyan geujok keu agam laén. Peurumoh geuh, peurumoh gobnyan geukirém keu ureuëng agam nyang laén dan bergaullah dengannya. Aju jih, meujimak aju. Nyan. Di lakoe nyan kiban, sementara suami nyan ipeujiôh droe daripada ureuëng inong dan hana iseuntuh, hana ijak jok ju. Peurumoh jih yue meuzina, basa takheun yue meuzina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Nyoe, nyoe, nyoe. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala, Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Pujoe dan syukur keu hadrat Allah Subhanahu wa Taala. Allah nyang ka neukumpolkan geutanyoe bak balée peungajian nyoe. Mudah-mudahan sebagaimana uroe nyoe geutanyoe berkumpul dengan maksud tarayakan Maulid kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teuntée harapan geutanyoe beumeusaho deungon Rasulullah kelak yaumil qiyamah dalam syurga Allah Subhanahu wa Taala. Semoga Allah menyampaikan rahmat dan sejahtera kepada Rasulullah, kepada keluarga, zuriat Rasulullah nyang na man saboh donya nyoe, na bak geutanyoe Aceh, hana lôn teupeu lé na di Padang Tiji. Para syarifah, Habib, Said, meulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, peutrok rahmat dan kesejahteraan kepada para alim ulama, baik mutaqaddimin ataupun mutaakhirin. Kemudian daripada nyan, kata-kata keutakziman lôn tuan kepada gurée geutanyoe mandum, kakanda lôn tuan, yaitu Nyak Mala beserta ayah dan hadirin mamandum, teristimewa kepada majelis taklim, peue nan majelis taklim nyoe? Al-Jaliliyah, Al-Jalaliyah Al-Aziziyah. Nah, jadi nyang mandua nyan Abu Along mandua nyan. Nyang saboh nyang sidroe Al-Jalaliyah nyan, nyan Abu Asli, abang kandong mi lôn. Nyang keudua Al-Aziziyah abang cit. Apa, Abu Asyid, abang ipar mi lôn. Tapi kamoe syedara ngon almarhum Abon nyan, maka meukawen almarhum Abon Samalanga ngon Miwa lôn karena peukrab saudara. Sedang mi Abon Aziz saudara daripada Teungku Abi. Jadi, alhamdulillah, lôn deungoe cerita, ya. Majelis taklim geutanyoe ka berumur 40 tahun lah. Ka 40 thon. Ka saboh generasi. Ya, gét that. Berarti bertahan dari 40 thon, ha, ka trok 40 thon, alat dikeuli ureueng inong nyang ka na cucoe. Meunyoe ureueng inong 40 thon ka na cucoe padub droe ka? Meunyoe ureueng agam ilôn ka 56 gohlom na, 54, 53 lôn gohlom na cucoe lôn. Meunyoe ureueng inong ka na, adik ilôn ka na cucoe, ilôn gohlom na. Jadi, alhamdulillah, majelis taklim nyoe terus taisi lé geutanyoe, taramaikan lé geutanyoe, leubeh-leubeh majelis taklim ureueng inong. Ya, dah. Pakon? Brat that peureulée fondamen nyang kokoh dalam hal agama, brat that peureulée lé keu ureuëng inong ketimbang ureuëng agam. Walaupun nyang tanggong jaweueb, tanggong jaweueb ureuëng agam. Ya. Pakon? Karena an-nisa'u imadul bilad, peugah Rasulullah. Ureuëng inong nyoe taméh nanggroe. Iza fasadat, fasadatil bilad. Meunyoe ureuëng inong nyoe brok, reuloh, hana akidah, nyoe nanggroe nyoe reuloh. Hana peue tapeugét. Hana peue tapeugét, teutap reuloh nanggroe. Wa iza saluhat, apabila ureuëng inong nyoe jroh, ureuëng inong mantap akidah, tauhid beutôi, lumpoe beutôi, seubayang nyang seubayang beutôi, meusuci beutôi, nyan akan gét nanggroe. Jadi nyoe peureulée tapeutheun, peureulée taramaikan, peureulée tapeugah bak aneuk tu. Aneuk geutanyoe nyang ka meukawen, ka na aneuk miet, nyan ka woe ureuëng tuha ka. Meunyoe ka meukawen, kan ka bagian ureuëng tuha, walaupun umu 18. Nyan ka jeuet peuramé ju majeulis taklim. Sabab meunyoe kon geutanyoe peuramé, soe peuramé tu? Walaupun di mana-mana takalon, memang leubeh le ureuëng bak majeulis zikir ketimbang majeulis taklim. Hana salah majeulis zikir. Keubun syeuruga na peugah Rasulullah. Hana salah, beutôi majeulis zikir. Tapi nyang tasayangkan lé geutanyoe, na majeulis zikir nyang hanya melulu berzikir, oh tapareksa, meuiseumbahyang hana beutôi. Wudhu hana beutôi. Mang keupeue teuma dak tameuratéb-meuratéb, ya? Meunyoe hana taturi teuh nafi teuh isbat, nanti takheun la ilaha illallah nyan ka hana sipala. Hana phala. Ya, jadi majeulis taklim, majeulis zikir beutôi, leubeh gét majeulis zikir nyoe geuisi deungon beuna taklim. Ha, beuna beuet ilée bacut, nyan baru tameuratéb. Ha, sabab geutanyoe pih meunyoe hana zikir nyan pih mungkin hana meugairah. Tapi ban-ban nyoe, nyoe beuhati-hati cit, mungkin treuk akan trok Padang Tiji. Bah malam 12 Rabiul Awal, lôn ceuramah di Ulèe Titi. Peugah lé Abu Ulèe Titi. Di daerah Lam Barô nyan na saboh majeulis zikir, cara meuratéb hana nafi isbat. Kon la ilaha illallah. La ilaha Allah. La ilaha Allah. La ilaha Allah. Man pane meuratéb nyan cit jeuet kafé. La ilaha, hana Tuhan, Allah. Hana Tuhan, Allah. Hana Tuhan, Allah. Padahai meunyoe meuratéb, afdalu zikri la ilaha illallah. La ilaha illallah. Nyoe kan la ilaha Allah. La ilaha nyang kon ka tapeunafi, hana Tuhan, hana Tuhan teuh, hana Tuhan Allah. Padahai illallah hana Tuhan nyang ma'bud biha kecuali Allah. Nyan beuhati-hati lah nyan. Beuhati-hati. Biasa ata-ata nyang meupaloe ujong, ramé keudeh ureuëng. Ramé that-that laju. Ha, sehingga meunyoe tapeugah beuhati-hati, nyoe keu geutanyoe beungéh, geupike dengki. Nyan ci kuéh droen, hai neueu keu gob. Hai peue pasai dengki keu gob. Ureuëng jak seubut nama Allah, beungéh teuh, ka hai droe teuh, bék tabeungéh keu gob. Tapi nyoe nyang peureulée tawanti-wanti lé geutanyoe. Leubeh-leubeh tanyoe kadang aneuk teuh jak u Banda Aceh, jak u Medan, jak kuliah u Jakarta, modal dasar agama bak droe teuh hana, trok keudeh jih. Malah leubeh batat di watée sinoe, eh? Hana teurarah keu agama watée inoe, watée trok u Jakarta keudeh, watée trok u Medan, Banda Aceh ka dihijrah aneuk geutanyoe. Istilah lagée nyoe hijrah. Ha, ka gét pakaian pih ka ipakée cadar, bajée itam, eh? Ha, ka gét meunyoe pakaian ka taakui. Tapi, i dalam kiban, i dalam ya teuh. Lagèe geutanyoe eu boh nyoe, boh ara na. Keu lagak-lagak that boh ara. Tapike geutanyoe boh apel Aceh. Ha, jeuet tapeungeut awak gob nyoe boh apel Aceh. Ban tabuka boh ara ka keurimoe dalam. Nyoe nyang takhawatirkan. Maka, peureulèe majelis taklim nyoe beukompak keunoe. Beukompak, beuseuya seukata, bèk sampai lam majelis taklim geutanyoe, lheueh tapeugah majelis taklim, dudoe, dudoe, dudoe bacut itamong gob. Itamong gob, ka hana lé sesuai dengan cita-cita daripada penggagas atau pendiri majelis. Nyoe beuhati-hati geutanyoe. Ya, kan? Mungkin nyoe saat nyoe Padang Tiji han lolos. Na masa tu nyang ka lolos. Na masa nyang ka lolos. Jadi, uroe nyoe geutanyoe tarayakan Maulid. Memang nyoe ho nyang lôn jak lôn peugah tanyoe, meunyoe reutak geutanyoe hana masalah Maulud. Lôn rasa nyang geutanyoe nyoe hana kontra. Mandum muafakat, mandum sepakat bahwa Maulud nyoe gèt. Gèt. Ha, kan? Tapi beulakangan nyoe, nyang that gencar nyoe seulama 3 thon nyoe, ya, Ceh. Ha, tiga that gerakan-gerakan nyang menghantam terhadap Maulid, malah kon hanya Maulid, khanduri-khanduri nyang ka meuadat bak ureueng Aceh, nyoe pih dihantam, katanya. Sehingga meupeungaruh. Na daerah tertentu di Banda Aceh meupeungaruh. Sideh kota Banda Aceh Maulid nyan peuteubiet idang. Maksud, sigohlom ureueng nyang ikot jamaah pengajian nyan, nyoe gampông nyan trok 50 boh idang ureueng peuteubiet. Ngon gara-gara geujak keunan tinggai 35. Ureueng nyan mantong nyang peuteubiet idang barokon mantong bak gampông nyan, tapi hana lé. Ka geuanggab Maulud nyoe bid'ah. Kan? Awak nyoe na hadis lom. Kullu bid'atin dhalalatun, wa kullu dhalalatin finnar. Tiep-tiep bid'ah mandum sesat, tiep-tiep sesat mandum lam neuraka. Hana lé ureueng lam syeuruga nyang na cit jih sagai. Hana lé, nyang keu keulompok jih sagai lam syeuruga. Syeuruga nyoe leubeh luwah daripada langét dan bumoe. Ma padub droe sagai awaknyan? Padub droe sagai lam donya nyoe? Nyang mayoritas ureueng umat Rasulullah akhé zameun nyoe nyang akidah lagèe geutanyoe, Asy'ariyah Maturidiyah. Nyan nyang mayoritas nyang paleng le lam donya nyoe. Awaknyan padub droe sagai. Tapi aneuk miet ureueng nyang dit, jitijeuet klaim syeuruga ata jih, nyang kon lagèe jih mandum lam neuraka. Dan ata nyoe brat. Meunyoe aneuk-aneuk geutanyoe apabila ka tajok u luwa nyoe hana tabentengi lagèe nyoe. Ha, hana majelis taklim lagèe nyoe, brat tu. Brat ju, pakon lôn peugah brat. Lôn padub thon nyang ka likot, pernah lôn baca saboh buku. Di daerah nanggroe Arab cit. Geujok aneuk geuh sidroe u Meukah, sidroe u Madinah. Buku nyan tinggai lam peusawan. Tinggai, na ilôn na meulimong boh tinggai buku lam peusawan. Jadi, mulod woe aneuk geuh dari Madinah. Ka geuundang jamé ka trok u rumoh. Hidangan ka lheueh na, icok minyeuk solar, iruwah. Iruwah lam kuah, lam makanan nyang iplé lé aneuk. Ikheun bak yah, droen kafé. Seubab khanduri mulod. Ya. Khanduri mulod ya hai, tapi itijeuet peugah kafé. Gata palak lôn hana meuho lé buku nyan, nyang keutinggai lam peusawan. Nyan, maka tatanamkan ata nyoe bak aneuk geutanyoe. Tapeurunoe jih. Hana iseubayang ka keuh hana, nyang mulod bèk tinggai lé. Nyoe, oh, hana iseubayang ka keuh tan ni keudeh. Nyang penting mulod beuna. Nah, kan? Hai, meunoe saboh saat jih akan sadar. Eh, akan sadar. Eh? Sadar dulu, mé lôn rugoe lôn khanduri mulod. Hana peundomen, hana pat iduek khanduri lôn nyan. Item ibadat. Tapi lheueh hana iseubayang, hana ikhanduri mulod lom, nyan lheueh itam seurupa kulét jih, muka-muka meujakham neuraka nyan. Amdeh ka itam bèk meujakham neuraka keuh. Ngon tada, dho peureuseh meujakham neuraka. Ureueng anti keu Rasulullah. Ka? Na ayat, na hadis, na dalil khanduri mulod, na. Nyang peurtama ayat Quran. Ayat Quran. Mah hana teuingat lôn peue surah, peue ayat. Nyang keu nyoe pih hana tahafai. Tahafai bak peureulée-peureulée mantong. Neupeugah lé Rasulullah, neupeugah lé Allah dalam Al-Quran, "Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu." Katakan olehmu, hai Muhammad, dengan karunia Allah, dengan rahmat Allah. Fabidzalika, maka dengan dua boh nyoe, karunia Allah dan rahmat Allah, falyafrahu, bergembiralah kamu. Nah, rahmat Allah nyang paleng rayeuk, bangkit Nabi. Neuutus Rasulullah. Meunyoe hana Rasulullah, geutanyoe hana. "Laulaka lama khalaqtul aflak." Meunyoe kon kareuna engkau, wahai Muhammad, hana lôn peugét langét dan bumoe. Hana geutanyoe. Ilôn hana meuturi ngon droe. Meumeuseujid bruek nyoe, hana sapeue na, hana pih. Man keupeue tapeugah iman, Islam, syeuruga, nuraka? Hana Rasulullah, ata nyan hana. Maka bergembira geutanyoe, cara bergembira, mengekspresikan kegembiraan. Teuntée saja hanjeuet meulenceng deungon kaidah-kaidah agama. Tameuseulaweuet, takaji seujarah Rasulullah, taingat keumbali. Nyoe keuh. Nyan ayat Quran tadi. Ka. Nyan nyang keudua, nyoe neuingat cit. Ata nyang peuhareuem mulod kon Muhammadiyah. Muhammadiyah hana hareuem mulod. Wahabi. Wahabi. Meunyoe Muhammadiyah nyoe ban nyoe cit na pernyataan dari salah sidroe pengurus Muhammadiyah, alah Doktor Haidar lé nan. Ya? Ha, peugah hai nyan, geuakui bahwa berkat Barzanji dan merayakan Maulid, sehingga Sultan Salahuddin Al-Ayyubi bisa menaklukkan Baitul Muqaddis. Baitul Muqaddis beurokon lam jaroe awak salib, awak Kristen. Cara neuteuk seumangat lé Salahuddin Al-Ayyubi nyan neurayakan khanduri mulod, geubaca Barzanji. Kitab-kitab dike geutanyoe. Nyoe ngon tanyoe dua membangkit seumangat umat Islam watée nyan, sehingga nyang cukup treb ka Baitul Muqaddis dalam jaroe kafé, akhé geucok keumbali. Teuma ilôn buah, ilôn sidroe lôn keuh. Ilôn lôn peureulée that syeuruga. Hai geutanyoe mandum mudah-mudahan beuneubi asoe syeuruga lé Allah. Keu nyan harapan geutanyoe. Tapi sang boh meunyoe tabanding-banding. Meuseu geutanyoe lam syeuruga. Salahuddin Ayyubi hana lam syeuruga gobnyan. Pakon? Sabab gobnyan ahli bid'ah. Peue ahli bid'ah? Sabab gobnyan geupeugah mulod. Sabab Rasulullah hana neukhanduri mulod. Sang ilôn sang malée gitu nah. Memang geutanyoe peureulée tamong syeuruga. Sang watée takalon lam syeuruga hana Salahuddin Al-Ayyubi ka. Meupikiran. Malée até teuh. Sabab peue? Hana itu jasa keu Islam. Ilôn hana jasa lôn keu agama. Hana jasa. Tapi Salahuddin Ayyubi bait meuseujid nyang icok lé kafé, neuseulamatkan iman umat Nabi Muhammad watée nyan, ka gobnyan lam nuraka gara-gara peugah mulod. Nyang ka hai kam. Narit hai mat siku. Ya, ka. Salah sidroe ulama nyang dibanggakan, nyang diagungkan lé awak Wahabi. Syekh Ibnu Taimiyah, Taimiyah. Nyan Ibnu Taimiyah geupeugah, "Fata'zimul maulidi." Peurayeuk mulod. "Wattikhazuhu mausiman." Tajadikan mulod nyoe sebagai tradisi. "Kama qad fa'alahu ba'dun nas." "Qad yaf'aluhu ba'dun nas." Sebagaimana ka geupeubuet lé sebahagian manusia. Nyan falahum fihi ajrun azim. Bagi ureuëng nyang peugét mulod, nyoe pahala rayeuk that. Nyan Ibnu Taimiyah peugah. Ibnu Taimiyah nyoe gurée ulama, ulama Wahabi. Pahala rayeuk that, pakon, li husni qasdihim, karena gét tujuan. Tujuan untuk peurayeuk Rasulullah. Untuk peurayeuk Rasulullah. Ya, jadi, bék lé ragu-ragu geutanyoe. Lah nyan kilông hana ragu. Cuma lôn peugah tanyoe, cukup meutai iwoe aneuk miet i Banda Aceh tu, ipeugah bak droe. Ha, kamoe na meubeuet i Banda Aceh bak ustaz kajian sunnah. Ya, peue sunnah, peue sunat, tanyong ilée. Ha? Ha? Nyoe keuh nyoe jawaban. Berarti Syekh Ibnu Taimiyah sendiri yang menyatakan jeuet peugét mulod. Ureuëng Muhammadiyah pih jeuet peugét mulod. Oh, meuseu na ureuëng Muhammadiyah peugah jeuet mulod, mungken ka Muhammadiyah kan, Muhammad Basyah kadang kan. Ha? Ya, ka. Kemudian, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin," hana kamoe utus akan engkau, wahai Muhammad, kecuali jeuet keu rahmat bagi sekalian alam. Nyoe karena ngon majelis An-Nisa, majelis taklim ureuëng inong, maka lôn peugah keu menyangkut ngon ureuëng inong tu. Rahmat nyang paleng rayeuk, jeuet keu rahmat nyang paleng rayeuk untuk sekalian alam. Salah saboh yaitu ureuëng inong. Lagée nyang ka tateupeue-teupeue sejarah geutanyoe, ada nanti tabaca kitab-kitab tarikh, bahwa salah saboh pemahaman nyang sesat ureuëng masa jahiliyah menganggap meunyoe na aneuk inong nyan, nyan pusaka papa, pusaka malang. Kon Malang Jawa Timu, kon. Eh? Sehingga ureuëng han jeuet geuteurimong apabila lahé aneuk geuinong, han jeuet geuteurimong. "Wa idza busyira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Apabila ipeugah bak sidroe ureuëng agam, "Hai peue neuduek," basa Aceh, "ka lahé siat." Geutanyoe peue roh basa geutanyoe. Hah? Inong. Apabila sidroe ureuëng agam geudeungoe bahwa ka lahé aneuk geuh, ka lahé cucoe geuh, ka lahé aneuk keumuen geuh, inong, nyan muka-muka meusudong beungéh. Dua tindakan. Meunyoe kon geutanom lam tanoh, ka geuceukak maté. Han geubi keuseumpatan untuk udeb. Nyan masa jahiliyah. Ha, masa jahiliyah. Nyan kon tuntunan agama. Hana lam tuntunan agama apapun. Sigohlom lahé Rasulullah, beda watée antara Rasulullah dengan Nabi Isa dengan Rasulullah 500 thon leubeh. Ureuëng teutap beulajar meunurot agama masing-masing. Malah lam ceulah-ceulah nyan na nabi. Nabi nyoe kon rasul, nabi keudroe geuh. Keudroe geuh. Nyan kheun zameun fatrah. Kon fatrah, ta, fatrah. Zameun keukosongan rasul, zameun nyan hana beulaku huköm. Nyan hana huköm, nyan dari ayat Al-Quran. "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula," peugah lé Allah. Hana kamoe azeueb saboh-saboh kaum sehingga kamoe kirém rasul. Hana rasul watée nyan, meunyoe meunan, mak nabi, ayah nabi, nyan hana roh lam kafé. Sabab gohlom na rasul. Meunyoe ayah rasul, cit umu 2 buleuen lam kandongan Rasulullah ka meuninggai ayah. Meunyoe Aminah, Nabi Muhammad gohlom jeuet keu rasul, barô umu Nabi 6 thon. Jadi, ibeudôh Wahabi lé nyoe. Mak Nabi, yah Nabi kafé. Nyang keujeuet ilôn beureuguih lôn nyang keu nyan. Meuseuen kalon-kalon pakon lé tu brat that beungéh keu Wahabi. Hah? Ilôn hana sentimen ngon jih. Hana sentimen lôn ngon Wahabi. Di jih, hana urusan, hana nyang lôn meurupah ngon jih. Bang pakon beungéh neutat? Beungéh lôn kana jak peukafé mak Nabi. Kana jak peukafé ayah Nabi, jak peugah mak Nabi Siti Aminah, ayah Nabi Abdullah asoe nuraka. Nyang keu nyan nyang beungéh lôn. Asoe nuraka, nyang keu nyan hanjeuet lôn teurimong lôn. Hanjeuet tateurimong ata-ata lagée nyoe. Nyan. Jadi, geutanyoe terbantah. Ngon "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula" nyoe terbantah. Sabab nyan zameun fatrah hana huköm watée nyan. Hana huköm. Watée Nabi Muhammad ka jeuet keu Nabi, ka beungkat, ka na risalah, ka na wahyu, nyan barô beulaku. Nyan barô beulaku. Jadi, ka, ureuëng inong masa zameun jahiliyah nyoe, nyoe teusudut, hana yum, hana hareuga, mubacut hana hareuga. Hana jiôh cara seumiké lé awaknyan. Nyan meunyoe hana lé ureuëng inong singoh paki singoh. Hai mungken kadang meukawen ngon bak kayée, meukawen ngon binatang. Atra inoe ka lagèe nyan cit inoe. Atra bada'al Islamu ghariba, phon Islam gharib, akan trok saboh masa dalam keuadaan gharib cit. Hana jiôh nyang seupike. Salah saboh nyang menguntungkan ureueng inong. Ilôn hana teupeue peue ka pernah beuet-beuet teuntang nyoe. Model meunikah. Model meunikah bak masa jahiliyah sigohlom lahé, sigohlom neubangkét Rasulullah, nyoe macam-macam tu. Peuet macam cara meunikah. Ya. Peugah daripada Aisyah, "Annan nikaha kana fil jahiliyati ala arba'ati anha'in." Pernikahan masa jahiliyah nyoe na peuet macam model. Peuet model. Fakana minha nikahun nasil yaum. Na saboh model meunikah lagèe meunikah inoe. Lagèe geutanyoe meunikah. Yakhtubur rajulu ilar rajuli waliyatahu. Berarti geujak pinang lé sidroe ureueng agam wali si inong. Geujak. Lagèe geutanyoe laju. Hai, kamoe trok keunoe, na bungong sinoe ka macam-macam, ya. Peue ka na soe pageue. Meunyoe hana reuncana kamoe pageue, padub jeulamé nyang lagèe nyan ju, lagèe geutanyoe ka biasa ju. Ha, fa yusdiquha. Fa yusdiquha. Ha, jok jeulamé. Summa yankihuha, kemudian menikah. Nyan normal lagèe geutanyoe. Na saboh treuk nikah, kana rajulu yaqulu li imra'atihi idza tahurat min tasmiha. Ha, arsili ila fulanin fastabdi'i minhu wa ya'taziluha zaujuha wa la yamassuha abadan hatta tabayyana hamluha min dzalikar rajul alladzi tastabdi'u minhu. Fa idza tabayyana hamluha asabaha zaujuha in ahabba wa innama yaf'alu dzalika rughbatan fi najatil waladi. Ya, fakana hadzan nikah yusamma nikahal istibdha. Jadi, nyang peutama lagèe nikah geutanyoe biasa. Nikah saboh treuk, sidroe ureueng agam geukheun bak peurumoh geuh. Apabila peurumoh geuh nyan ka suci daripada haid dan ka suci daripada haid. Ha, bak peurumoh geukheun. Ha. Nyoe lôn kirém gata keu si pulan. Peurumoh geuh nyan geujok keu agam laén. Ha? Peurumoh geuh. Peurumoh geuh nyan geukirém keu ureueng agam nyang laén dan bergaullah dengannya. Aju jih, meujimak aju. Nyan. Di lakoe nyan kiban. Sementara suami nyan ipeujiôh droe daripada ureueng inong dan hana isentuh. Hana ijak jok ju. Peurumoh jih yue meuzina, basa takheun yue meuzina. Peurumoh jih yue ya meujimak ngon ureueng agam laén, hana sapeue pih. Sehingga meunyoe ka jeulaih teulihat dalam kandungan, ka hamil. Peurumoh jih ka hamil ngon gob. Meunyoe suami nyoe mantong galak keu peurumoh jih, igauli ju. Terus laju, berlanjut laju. Ha. Igauli laju. Keupeue ipeugah lagèe nyan? Ipeugah lagèe nyan karena awak nyoe iharab aneuk. Nyan geuboh nan nikah istibdha. Jadi peurumoh jih, ya jok, hana jeuet keu aéb. Ka jeuet keu adat, ka jeuet keu landasan huköm. Teuntèe saja nyoe hana menguntungkan ureueng inong. Hana menguntungkan, merugikan ureueng inong. Nyan model nikah keudua. Nikah nyang keulhèe, yajtami'ur rahtu dunal asyrati fayadkhuluna 'alal mar'ati kulluhum yusibuha fa idza hamalat wa wada'at wa marra layalin ba'da an tadha'a hamlaha arsalat ilaihim. Saboh treuk, saboh kawöm berkumpul kureueng daripada 10 droe ureueng. Meusaho ureueng agam lapan droe meuseue. Sikureueng droe. Ya, lalu ureueng agam nyoe itamong bak rumoh sidroe ureueng inong. Ijak lapan, ya gotong royong keunan. Itamong bak rumoh sidroe ureueng inong. Mandum ureueng agam nyoe ijimak ureueng inong nyan. Ipergauli laju ureueng inong nyan, imeujimak mandum. Apabila ureueng inong nyoe ka hamil dan melahirkan, ka hamil si inong nyoe. Ha? Eunteuk ka lahé aneuk. Ya, setelah lewat beberapa malam daripada waktu melahirkan, ka lewat lah. Ka 10 malam daripada malam lahé aneuk miet nyan. Ia memanggil mereka, lé si inong nyoe, "Hei mandum ureueng agam nyoe. Padub droe bunoe?" "Lapan ni." "Peuet ni?" "Limong ni." "Hei mandum." Nyang memanggil mereka, maka tidak seorang pun bisa menolak. Han jeuet tulak. Nyang ka keadaan nyan, nyan harus. Nyan lapan ni, man lapan han jeuet tulak, payah jak keunan. Payah meusaho lom bak rumoh ureueng inong, nyang ureueng inong nyan ka jijimak lé awaknyan watée nyan. Ureueng inong nyoe ikheun. Ya, ikheun lé si inong. Sungguhnya kalian telah mengetahui urusan kalian. Droen ka lheueh neujimak lôn. Ka lheueh tameuseuleuboh. Nyan ka. Lôn nyoe ka meulahirkan. Nyoe ka lahé aneuk. Dan aneuk putra lôn nyoe aneuk droen. Itu nyang maju salah sidroe. Mangka ureueng inong kan carông cit, walaupun jahiliah, ureueng inong kan carông cit. Ieu teuh nyang ganteng, teuh nyang kaya, nyoe aneuk droen. Ha, itu nyang maju. Nyoe aneuk droen. Maka ia menyebut orang yang disebut ju nyang teuh nyang galak jih. Kemudian aneuk rhot keu awaknyan. Nyan ban cara jameun. Ha, nikah nyang keulhèe. Nyang keupeuet, wa nikahur rabi'un yajtami'un nasul kasiru fayadkhuluna 'alal mar'ati. Nikah nyang keupeuet, berkumpul ureueng nyang le, ureueng nyang ramé nyan mandum geugauli ureueng inong nyan, di mana ureueng nyan han jeuet geutulak meusidroe ureueng agam nyang jak bak gobnyan. Jak nyan berarti leubeh 10. Meunyoe bunoe diyueb 10. Inoe ijak aju ramé-ramé ijak. Di ureueng inong nyan han jeuet tulak. Peubuet. Kamoe reuncana keuneuk meukawen ngon droen. Padub ijak 20, man 20 jih ijimak ureueng inong nyan. Nyan, ijimak ureueng inong nyan. Ka. Ureueng inong nyan han jeuet nyan. Jadi, meunyoe basa geutanyoe ureueng inong nyan ka jeuet keu peulacur lah. Peulacur. Nah. Nyan, ipasang bendera bak pintu, apa? Mereka memasang bendera di pintu-pintu mereka sebagai tanda bagi orang yang memungkinkan bila hamil. Lalu melahirkan. Na tanda. Ka na bendera. Berarti, teukeudi hamil tu nyang teukeudi ureueng laén pih han jeuet tamong lé. Nyoe berarti ka meukawen lé 20 droe ureueng meuseu. Lé 30. Ya, nyang ka na tanda, ka na lapak. Alah geutanyoe meukat uroe gantoe ka na lapak. Han jeuet lé tajak nyang ka lapak gob. Ya, kan? Mereka berkumpul di tempat perempuan itu dan mereka memanggil seorang yang bisa mengenal persamaan kemiripan anak dengan bapaknya. Ka lahé aneuk singoh, ihôi, putra takheun lé geutanyoe ureueng alah katuwoe lôn, nyang hubong-hubong bansa na lam kitab kiban ka katuwoe lôn. Putra keuh. Na lam kitab ureueng hubong-hubong bansa. Kan, kan, kan. Ahli peue kheun. I Mekah na, watée, nyan watée sejarah, watée Abi Nek Syihab, Ayah Tudin jak Mekah. Dudoe geujak Ayah Nek Hamid Samalanga. Geuéh dua lam Masjidil Haram. Geutôb mandua lé gaki. Jadi, eu lé ureueng Arab, "Haza wa haza wahid," juga. Nyoe ngon nyoe saboh, adik abang. Ureueng hubong-hubong bansa, ka tuwoe lôn istilah lam basa Arab. Bak akhé kitab, meunyoe geutanyoe beuet Mahli ka akhé nyan. Oh, nan. Ka? Kon, kon. Cit na ileumèe nyan. Ahli nyan. Kon Kaim. Kon, kon. Ureueng hubong, na lam kitab hana dosa meurunoe watèe. Geu-eu aneuk jaroe, geu-eu babah, geu-eu idong, geu-eu tapak, nyoe saboh dua. Ka tuwoe lôn istilah. Nah, kon, kon kasyaf. Alif qaif, ureueng-ureueng hubong bansa, jika kalau lam nyan, putra nyang lam nyan. Ka tuwoe lôn kah? Jadi, meukumpol mandum awaknyan, aneuk ka lahé, di ureueng inong nyoe geuhôi. Ha, geuhôi qaif. Ureueng nyang hubong-hubong sa kalon, soe ureueng, aneuk nyoe ngon bayi nyoe ngon soe nyang leubeh mirip. Nyan, meunyoe ka na lagèe nyan, Ha, ban ka mirip lagée nyan, maka lé ureuëng agam nyoe hanjeuet geutulak. Bahwa nyan lagée nyan. Nyan cara meukawen ureuëng jameun, yoh gohlom lahé Rasulullah. Ha, jadi sangat merugikan ureuëng inong. Ha, sangat merugikan ureuëng inong. Maka deungon berhikmah lahé Rasulullah, maka ureuëng inong nyoe meuharga keumbali dan harus akui lé. Teurangkat deurajat marwah ureuëng inong óh lheueh lahé Rasulullah. Jadi emansipasi nyoe persamaan hak. Lam Islam sama hak ureuëng inong ngon ureuëng agam, bak nyang sama, sama. Bak nyang hana sama, hana sama. Nyang meunan. Ha, seumayang beurjamaah ureuëng agam meurumpok pahala 27. Ureuëng inong 27 cit. 27 deurajat cit. Ureuëng agam 27 cit. Sama. Tapi bak nyang hana sama hanjeuet. Nyang ka geugaréh. Hanjeuet. Awat that ureuëng inong, neubi Allah beupuléh lôn sakét nyoe, lôn baca khutbah Jumat bak meuseujid Padang Tiji. Hana sah meukaôi nyan. Nyan hanjeuet meukaôi nyan. Bék beurangkaho meukaôi. Salah saboh, han sah kaôi, meunyoe kaôi nyan meularat gob. Meuseu lôn sakét lôn. Neubi Allah beupuléh lôn, meunyoe puléh lôn meukawen ngon aneuk droeneuh. Nyan hanjeuet. Hanjeuet meukaôi nyan. Oh, hana meularat, ci item ngon droeneuh. Hanjeuet cit. Nah, dan tanyoe pih tiep meukaôi aneuk keu teungku nyan hanjeuet cit. Ya? Ha, hanjeuet cit. Meunyoe jameun-jameun na istilah, na ureuëng na aneuk geu 13 droe, saboh geupeugah takue keu teungku. Gak jok bak rumoh teungku, ilôn bak siga bak lôn tanyong hana jameun. Mayat-mayat lôn, takue. Jadi tinggai bak teungku, lumpoe aju sinan geutanyoe. Nyan ban cara meukaôi geutanyoe, cara boh takue keu teungku, aneuk meularat teungku lom payah geubi bu aneuk geutanyoe. Ha, buet beumeukarat teungku sabe. Ha, ka? Nyan jih, hanjeuet. Ha, bak nyang sama-sama, bak nyang hana sama hak, hana sama. Tapi nyoe lôn kalon ilôn thon 2007 meurumpok jak u Jepang. Hai Jepang nyoe kan kafé. Lôn kalon treuk bak malam teurakhir keuneuk woe, ipeuéh lam, ipeuéh bak nyan. Bak ulée éh ilôn lhée jeurat yah lhée pu. Macam boh kayée lam nyan, kah? Ilôn ulée keunan. Eh? Alèh padub ploh goe lôn baca ayat kursi bèk cekak. Eh? Meunyoe keu gleh Jepang gleh that-that. Di samping memang kulét iputéh that, gleh that-that. Sopan santun awak Jepang nyoe. Hana aneuk miet jak peupok ulée teuôt ngon ureueng tuha hana. Ha? Cit gèt ju. Sang ilôn watèe lôn eu Jepang nyoe meunyoe ikheun asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sang geutanyoe teulat tamong syeuruga awai jih. Awai jih. Santun-santun that. Jadi, poh 4.30 ka, ilôn ka jaga lôn. Peurumoh pih ka jaga, ka tok bak dapu ka. Putra ka. Lôn kalon teungoh itagun bu. Teungoh itagun bu. Poh 6 ka dipeuduek bu hidangan bak meja. Antek pajoh bu meusigoe lôn. Icok iboh bu cit lam pingan lakoe linto. Nyan lôn kalon na, laén ngon kafé nyoe. Hana. Ijaga that nyan keu geutanyoe. Gata gèt khadam linto. Hai ka tuha masalah jih kon muda, meunyoe phon-phon nyan phon tatanyong nyoe phon. Adak kamoe nyang agam pih hana pajoh bu ilèe, puwoe hana pajoh bu bak warong kah? Ha, puwoe beusaboh bungkôh dua nyan pane na. Geutanyoe agam pajoh bu, sie manok kan, sie kaméng, ha, peurumoh ka keu ngon terasi ju. Ha. Geutanyoe phon-phon sagai nyang paih, nyoe ka tuha, ka na cucoe. Iboh. Jadi hana jih-jih nan. Hana emansipasi. Hah? Hal nyan nyang brat lom, mungken itu hana habéh teupeubuet. Antek lakoe ka teubiet u luwa, sipatu ka ipeubalek. Hana lé keudeh keue. Hah? Meuteue nyan reunyeun nyang ka keunoe. Sipatu pih nyan tinggai culok gaki. Malah ipeusok sipatu keu linto. Oh, men, subhanallah. Adak meulai lagèe nyoe peurumoh geutanyoe cukôp seunang. Ipeusok sipatu. Ipeusok sipatu, ipeurapi bajèe, barô beurangkat. Ijih jak beurangkat jak keureuja u laén, linto ikeureuja u laén. Nyan kafé. Mai tengok keu hana. Hai nyang na, tapi di, ha? Pane na teuma. Jeuet tabileueng. Ha? Jeuet tabileueng. Ha? Jeuet tabileueng. Geutanyoe pane na phon-phon, geutanyoe pih meunoe teuma jih. Payah ka peubeuet ureueng nyoe kitab Uqudul Lujain. Uqudul Lujain. Nyoe ureueng agam pih hana muphom. Le cit ureueng agam hana muphom watèe meukawen, geujadikan peurumoh sang-sang lamiet gaya. Maka ilôn hana lôn tem mita dara barô keu ureueng. Hana lôn tem mita linto barô keu ureueng. Ya? Dan cukup beungèh lôn meunyoe ureueng agam karu ngon peurumoh, jak peugah bak lôn peurumoh hanjeuet magun. Ya? Karu lôn tampa nyan, tukon lakèe tampa ureueng nyan. Sabab hana muphom ureueng tanyoe. Hana muphom, nyoe ka beuet Uqudul Lujain nyang ka muphom. Teuh hak suami, teuh hak istri, teuh keuwajiban suami, teuh keuwajiban istri. Maka reuloh. Le bak geutanyoe, 'oh meukawen tanyoe peurumoh nyan sang-sang babu lheueh. Bah hana mangat beungèh laju, ha, padahai hana meunan lam Islam. Hana lagèe nyan lam aturan agama geutanyoe. Nyan ka. Nyan berarti lahé Rasulullah ngangkat harkat martabat ureueng inong. Kadang-kadang inoe na lé geutanyoe ureueng inong hana siap untuk tajalani lagèe nyang ka neugaréh lé Rasulullah. Hana siap kadang-kadang. Tapi lam hana siap nyan, nyan geutanyoe beutateupeue. Setiap huköm nyang neupeugét lé Allah, neupeugét lé Rasulullah, ya, nyan mandum na manfaat keu geutanyoe. Salah saboh nyang hana tatheun lé geutanyoe ureueng inong, adak peurumoh lôn saban cit. Masalah tateubiet lé geutanyoe hana mahram. Nyan na hadis daripada Abi Hurairah, neupeugah lé Abi Hurairah, neupeugah lé Rasulullah, "La yahillu li imra'atin tu'minu billahi wal yaumil akhir an tusafira masirata yaumin wa lailatin illa wa ma'aha zu mahramin." Hana haleue, sama dengan hareuem teuhadap ureueng inong nyang geumeuiman ngon Allah, geupeucaya keu Allah, geupeucaya keupada uroe kiamat, geujak musafir, jiôh safar gobnyan siuroe simalam peurjalanan, keucuali barô jeuet beuna mahram. Mahram takheun geutanyoe. Kon muhrim. Nah, beuna mahram. Beuna ureueng agam nyang peue geuh, nyang peutama linto geuh. Meunyoe hana linto droe geuh, berarti ureueng-ureueng nyang hareuem gobnyan meukawen. Na adék geuh, na aneuk, na apa. Nyan jiôh musafir jih siuroe simalam peurjalanan. Nyoe na hikmah nunggu. Memang hai tatheun. Peue lom geutanyoe nyang seumaloe nyang pusa bak tapak nah. Lagèe lôn nyoe pusa bak tapak. Ilôn watèe geuyue peucicam aneuk miet, geuyue peutreun aneuk miet, lôn tanyong peue roh siat droeneuh. Inong, umen, nyoe ka paloe. Bèk neuyue bak lôn jeuet. Pakon? Nyoe ka paloe nyoe, nyoe beungèh linto nyoe rayeuk singoh. Pakon? Lôn kuat jak. Nyan iturot jih. Peucicam aneuk, peutreun aneuk, cukôp nyan iturot. Iturot ureueng peucicam, iturot ureueng peutreun. Bèk beurangkasoe neuyue. Adak teungku pih bèk neuyue cit. Kadang teungku nyang karu sabe ngon peurumoh geuh, nyang keu bèk neuyue nyang ka baca deh. Nyang brat lom geutanyoe keu nyan, meuseu teungku nyan peuet peurumoh kiban, nyan iturot cit singoh. Nyan iturot. Nyan iturot. Hah? Iturot. Ilôn hana lôn tem, nyoe aneuk inong hana lôn tem. Iturot. Abang lôn, abang seupupu lôn, Tuan Abbas. Abu Nek nyang ka sinoe. Sinoe, pat, gampông nyoe pat. Ya? I Gogo ka? Watèe peutreun gobnyan jameun, ubé na alat tukang. Kan tukang rayeuk, ya? Geupeuduek sampéng nyan. Geupeutreun lé Abu Nek geuh. Gobnyan hana geumeurunoe nyang meutukang. Jeuet meutukang, pucak meuseujid jeuet beuh. Hah? Nah, iturot nyang peuleuheun. Hah? Peuleuheun. Hah? Peuleuheun. Tapi cicam bak ureueng nyang göt. Jadi, ureueng inong hareuem jak musafir, jiôh safir jih siuroe simalam peurjalanan ngon tapak, meunyoe hana diteumani lé mahram. Siuroe simalam jak. sang musafah qasar. Ya, hana piôh-piôh. Hai, antai piôh-piôh. Hai, piôh pajoh bu, piôh istirahat meunan. Hana tu, du laju hana meunan. Jak biasa jak. Dah hana geuplueng. Hana geuplueng. Geujak biasa. Sehingga apabila jak musafir, jak umrah, nyan ingat beugöt. Jak umrah, jak u haji, haji sunat, kon haji wajéb. Hanjeuet. Oh, tamuhrim ngon jéh. Hanjeuet. Ilôn watèe lôn jak geuba lé Ayah Sop jak umrah sampai haji dulo, na padub-padub droe ureueng inong nyang muhrim ngon lôn. Gohlom lôn kawin watèe nyan kan. Nah, até lôn peue muhrim lagèe nyoe, paih ka geujok aneuk, geujok geutanyoe, ka lheueh nyan paih muhrim ju keudeh. Ha? Ha? Gohlom lôn kawin, ta-eu ma tari sang aneuk tari cit. Ha? Oh, tapareksa dulo, tapareksa, ka meuhaba-haba kah? Oh, tapareksa pane na, hana jak beuet, pane hasé. Itu nyang ureueng dayah. Iji keureuja bak bank, pane hasé teuma ya. Hana seukupu wahid. Ha, kan? Jadi, hanjeuet nyan. Hanjeuet. Nyan, bèk tajak. Ha? Daleh pih haji sunat. Daleh pih umrah sunat. Ka limong goe tajak umrah, peue taumrah lom. Meunyoe tajak, beuti beupaih aju. Na gurèe lôn watèe u Lhèe Titi. Gobnyan ajudan almarhum Abu Lhèe Titi. Teungku Zakaria, ho nyang geujak, gobnyan nyang dampingi, ho nyang geujak Abu nyang dampingi. Dudoe ka geujak haji. Watèe geujak, keuneuk jak haji, khanuri lôn jak u rumoh kiban ngon soe. Geupeugah teuk meunoe Teungku Samalanga ba. Na sidroe, ureueng lagèe lôn seumeubeuet meuseue nyoe. Lagèe meuseue lagèe tapeugah, tanyan ma ureueng inong nyoe pih taat that. Iman kuat, keuneuk jak haji. Meunoe mantong Abu. Ilôn hana mahram. Ayah aneuk miet pih ka treb that nyan, aneuk miet pih ka rayeuk-rayeuk ka abéh meukawen mandum. Tamahram dua laju deh. Meukawen laju dua, ka beureh nyan nyang haji. Ilôn sang meunyoe lagèe nyan meukeunong cit, ha? Meukeunong. Meukeunong. Tapi hana that lôn teujeuet cit, ha? Kon yo lôn keu peurumoh, kon, kon. Kon yo keu peurumoh, meuteumé lôn peugah lôn teujeuet meukawen dua nyoe, gurèe-gurèe lôn ka dua, na nyang ka lhèe, ha? Ha, ilôn mantong saboh. Ha? Ayah Sop dua, Abah Musamina, gurèe lôn, nyan almarhum Abah Musamina lhèe, nyan ureueng inong. Ha? Ilôn mantong saboh. Tapi meundorong keu ureueng laén. Neupeugah lé Abu Lhèe Titi, watèe lôn beuet Lhèe Titi, na tarikat untuk meukawen dua. Meunyoe tamai tarikat nyan, insya Allah han karu. Lôn pike biet-biet lôn amalan keunan ila hadratin, lôn pike nyan doa kan. Rupanya tarikat jih neupeugah lé Abu Lhèe Titi, cok aneuk asèe ikat bak ulèe éh. Ikat aneuk asèe bak ulèe éh, éh treuk teungeut. Meunyoe teungeut, jan jeuet meukawen saboh treuk. Meunyoe hana, bèk cuba-cuba. Bèk cuba-cuba. Bèk ilèe peurumoh geutanyoe, meu ureueng inong peurumoh Saidina Ali, Siti Fatimah, geupeugah sang-sang lagèe masak boh manok lam jaroe ka. Ka ya? Ha. Jadi, apabila na huköm-huköm, na hadis-hadis keumbali lom nyang kadang-kadang brat keu geutanyoe. Nyan hana brat seubeunajih. Karena ureueng inong nyoe hamba Allah nyang meuyum that, nyang beurharga that dalam pandangan Islam, maka hanjeuet meunan-meunan. Bèk takalon di Aceh uroe nyoe. Nyoe Aceh uroe nyoe meunyoe peurumoh teuh hanjeuet imagun ka karu aju. Lam Islam lagèe lôn peugah bunoe hana keuwajiban ata nyan. Maka jih di ureueng Arab baru geupeukawen aneuk geuh. Ya, ada bak Kak Niar ata nyang lagèe nyan. Ilôn tajak u Meukah nyan bak rumoh Kak Niar. Bak rumoh Cik Man. Hah? Han geupeukawen aneuk geuh, ha, meunyoe linto nyan hana sapeue na ilom. Kana rumoh, kana peurabot, kana peumbantu. Nyan barô geupeukawen. Kan lagèe geutanyoe. Mak tuan barô umu 30, padahai bisa na aneuk miet 4 treuk. Hah? Gobnyan pih aneuk inong phon umu 15 ka geupeukawen aneuk. Ka lapan aneuk, di nyan mantong sinan jih hana minah-minah. Hah? Tinggai saboh rumoh nam KK. Dapu ka payah dapu umum laju. Dapu umum. Antai bloe breuh hana keu lam umpang 15 kilo. Umpang rayeuk laju. Nyang geutanyoe ka lagèe nyan, hai leubeh-leubeh bak geutanyoe pih di, bi rumoh kan. Nyoe hana bi rumoh, bi kama ilèe. Padahai seusunggoh jih, rumoh nyan kon keuwajiban ateueh Itu ureueng inong. Kewajiban ateueh ureueng agam dan geutanyoe nyoe payah, nyoe teuseurah masalah adat ilèe. Meuseu lagèe teumpat éh. Nyan kon kewajiban ateueh peurumoh. Meunyoe neutanyong bak lôn, bèk neujak cok jeulamèe aneuk neuh, neujak bloe teumpat éh. Jeulamèe 15 mayam, jak cok limong mayam, jak bloe teumpat éh. Teumpat-teumpat éh nyang bak lakoe. Oh, peureulèe meumangat éh, ibloe nyang meuhai. Kadang cit ka reumatik, ka madang ngon kurusi, ngon peue? Ngon jih kurusi trieng. Panteue trieng pat uli éh nyan. Nyoe ka jak peubloe ata nyan. Keupeue meunan? Dan nyang biasa jih bak ureueng inong teujak bak ureueng meukawen siat jingeuk putra teumpat éh. Peue Jepara, ha? Peue bak Seuntang, peue bak Panjoe, boh peue urusan ata ngon gob, eh? Peue urusan ata nyan? Sehingga tanyoe han tateujeuet peukawen aneuk leupah kon. Kama gohlom lheueh. Teumpat éh gohlom na ngon tabloe mari hana, mandum nyan ata wajéb bak ureueng agam. Ata wajéb bak ureueng agam. Nyoe ka jeuet keu budaya bak geutanyoe. Ya, seubeuna jih, ata nyoe beumuphom ilèe. Beumuphom ilèe neuduek huköm kiban. Neuduek huköm. Mam, meunyoe tameukawen ngon meuseu droen meulintèe teungku, mangat that. Teungku kan ka muphom. Bukan ka muphom. Ka muphom laju. Oh, dan ataupun meunoe, trok bak nyan teungeut keu biasa cit. Ata na cit tanyoe. Lagèe ureueng seumeubeuet nyoe, meuseu tabeuet Taisir ka, keu na adabul muallim, na adabul muta'allim. Lé ureueng seumeubeuet, adabul muallim meunan-meunan geusurah. Padahai le that adab gurèe nyoe, beuleumah leumbut, beumeunoe, ka, le lah. Hana geupeugah, antée adabul muta'allim nyang geumeudeuh deuh geupeugah. Kiban cara lé murid geuh nyan beudihoreumat geuh nyan sabe-sabe. Padahai hana meunan. Murid ditakzim gurèe, gurèe pih hanjeuet beurangkaho keu murid. Na etika droe, peue lam kitab Taisir, peue lam kitab Ta'lim Muta'allim, na etika-etika ata nyan. Na etika-etika droe. Hanjeuet beurangkaho. Nyan, jadi, nyan beutateu'oh sikap hi lé geutanyoe. Bèk sampai ngon hai teun lé peurasaan geutanyoe, geutanyoe beurmasalah ngon Allah. Lagèe lam Quran nyang, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'." Ha, teuh sidroe ureueng agam ka meuhai peue beungèh teuh, ka na lam Quran. Kan jeuet lam Quran geupeugah meukawen dua, meukawen lhèe, meukawen peuet. Hana keu Quran. Nyan teuh beungèh. Tarék jakrong meunan. Hana keu Quran. Bèk. Bèk singkat, bèk singkat hana keu Quran. Kiban hana Quran, na Quran, kiban hana. Memang hai teun, hai teun hana siap bèk ilèe geutanyoe. Siti Fatimah pun brat, ke? Brat. Ha, tapi nyang bèk tapeugah, hana keu Quran. Hana keu Quran. Dan ata nyoe pih bèk salah droeneuh. Hana meucéh bak ureueng hana jak beuet. Ladôm cit ureueng beuet, hana siap cit. Ureueng peubeuet gob hana siap. Awai na, hanjeuet lôn peugah nan. Na, jameun-jameun na ureueng. Linto keu teungku. Meukawen dua. Geujak bak ureueng inong keudua. Geutarek, geutamong lam ma geutarek ju. Jak woe kheun. Geucok bantai guléng nyang geukheun ba nyan. Nyoe pat uem geukheun ba madu. Teungku. Teungku. Geuék likot tangieng geumusu rayeuk-rayeuk, bèk rayeuk that musu, malèe teudeungoe lé gob, beumalèe keudéh. Ha, meukibat ada peugah, nyoe agam pih abéh langkah nyoe lagèe nyan. Ha, ayah. Hana apa peugah haba. Bèk rayeuk that musu ideungoe lé gob, beuideungoe, nyang keu malèe, beumalèe keudéh. Ka abéh. Nyoe lagèe nyang ureueng inong keumah tu. Nyang taba lam warong pajoh bu, nyan siblaih-blaih sapeue. Ubé na bak meja mandum ikidun keu mandum paih tabayeue ilèe ka keumah tu. Nyang keujeuet meunyoe hana sép, meunyoe hana resep, hana sép, bèk meukawen. Nah, beucarông meusulet. Beucarông meusulet. Mai lôn hana rumpok, ureueng peugah almarhum Pak Usman Latif. Ureueng Idi, ya. Peuet bloe ureueng inong. Mandum geupike lé ureueng inong nyan keu gobnyan paleng sayang. Cuma lé korban, teuh geubloe bajèe kon peuet boh. Lapan boh payah bloe bajèe, teuh geuba mampeuet boh na. Nyoe keu gata phon lôn po, teuh nyang galak gata tapiléh. Padahai amdeh ka tinggai lhèe boh. Nyang geujak bak ureueng inong keudua, nyoe keu gata phon lôn po, ci tapiléh. Ka? Nyang geujak, mandum mampeuet boh ureueng inong geujak, mandum phon keu gata lôn po. Mandum ureueng inong meurasa memang keu lôn paleng sayang. Oh, nyoe walaupun kon pengajian keu ureueng agam ka, keu ureueng inong ka. Ya, nyan ben peugah-peugah droen bak linto lôn tu, masalah. Kecuali keu aneuk tu. Aneuk kai meukawen laén. Ureueng inong nyang phon pih hamé kalon droe. Padahai lam huköm agama geutanyoe, salah saboh nyang sunat tataleuek peurumoh geutanyoe ureueng agam. Apabila peurumoh geutanyoe hamé kalon mak tu. Peurumoh geutanyoe hamé kalon yah geutanyoe, nyan jeuet tataleuek. Hana desya tu, sabab buet teumaleuek, buet haleue tapi meugok-gok aras. Ya, lakée-lakée teumaleuek pih desya rayeuk cit neubah keu keudeh bék. Bak lôn tanyong nyan, yoh buet lôn na ureueng lakée bah droe. Geukheun bak linto, neubah keu keudeh, neubah keu keudeh. Itanyong nyan, Rabi Nai Laôt deh nyang kieng. Geupangke peurumoh geumeugat tiek lam peudeh sikée. Lam peudeh sikée gét tiek. Nyan geujak bak Abon, bak Abon tanyong almarhum. Geutanyong, "Abon, kiban huköm ilôn, peue teuma huköm mak si inong meupép-pép sabe, meupép-pép sabe, meupép-pép. Teungoh mugrib, teungoh meupép, ka malée lôn. Heh? Ikheun sabe, neubah keu keudeh, neubah keu keudeh. Ka lôn jak bah lam peudeh sikée, ék jatoh taleuek." Ya, duko jatoh taleuek. Jak bah ju lam peudeh sikée ka. Nyan berarti ureueng agam saleh, ya. Ha? Patut that, geubah-bah ju. Pane jatoh teuma taleuek. Taleuek jatoh ngon lafai, kon ngon buet. Ya, kecuali tataklik. Ya, tataklik. Jadi, bunoe nyang peugah, sunat taleuek, ya. Peurumoh aneuk tu, ya. Hamé eu tanyoe. Ini meukawen saboh treuk. Hana taleuek, nyan jeuet peugah, tolong peugah tanyoe. Ha, peurunoe, ha? Ha, bloe bajée peuet boh. Ha? Nyoe hana reuloh. Keupeue teuma? Pingan silusen ka lapan lusen jeuet. Ha? Bajée teuh gosok teutap beukah rueng. Ka keunoe keudroe ureueng inong, ka setel laju. Nyoe inoe hana lé arang ka setel listrik. Faham meulekam. Ha. Ka di nyan, geutanyoe, pada dasar jih hikmah daripada huköm nyoe keubaikan bagi geutanyoe, cuman han ék taceurna, lam han ék taceurna nyan sehingga teujadi emosi, memang beungéh teubeungéh, meuseu lagée lôn peugah masalah seumadu bunoe, nyan bék sampai jeuet geutanyoe keu i luwa garéh. Ha, ka? Ha, lôn tanyong bak ureueng inong baroesa. Na madu nyang phét? Hana madu maméh. Pane na madu nyang maméh lôn peugah. Meunyoe madu bak ureueng inong mandum phét. Ka? Nyan kama rugoe tabeuet. Rugoe tabeuet. Nyan keu tantangan keu geutanyoe. Nyan keu tantangan nyang neubi lé Allah nyan, bék sampai i luwa garéh. Memang brat. Ci brat, adak ilôn pih lôn renung-renungkan brat ci lôn. Hai lôn renung meuseu lôn jeuet keu ureueng inong. Hah? Ata inoe na geubalek, kan na geupeuduek até manok jameun ilôn nan peuduek nyan lé minek ilôn. Ha, maka lôn balek batang. Meunyoe na galak droen keu meukawen saboh treuk. Hai, hai umi-umi meutuwah, sie meugapah. Aneuk dara cida. Hah? Meuh mirah. Soe hana galak? Hah? Hana soe hana galak. Mandum ureueng galak tu. Oh, brat that malém ngon nyan, adak brat malém pih, brat that saát, adak brat saát pih. Rayeuk kayée, rayeuk lha, ubeut kayée, ubeut lha. Ateueh nama sie meugapah aneuk dara cida, soe nyang na galak? Hah? Meunyoe nyang dara-dara bék ilée keu aneuk ureueng. Meuka aneuk asée galak teuh. Keu aneuk mie galak teuh teungoh dara. Keu aneuk ureueng tu. Cuman, meunyoe bagi lôn ureueng-ureueng nyang keuneuk poligami nyoe, geuneuk seumadu nyan sigoe-goe geuseumike. Geuseumike meunoe meunyoe gobnyan inong kiban. Ha, sigoe pih meunyoe lôn inong kiban. Ha? Ilôn meutheun gara-gara nyan. Ha? Meutheun lôn gara-gara nyan. Tapi meunyoe gob jak musyawarah ngon lôn kiban. Reuncana, oh, meukawen nyoe saboh nyang bék ka taleuek-taleuek nyang phon. Nyan beukateupeue. Peurumoh keuh nyang phon nyan gurée aneuk keuh. Dah hana lam seujarah jak dong rot droe keuh. Teutap nyang idong rot mak jih. Bék sampai ngon geutanyoe bu ureueng agam nyang hana dong jaweueb teuh meukawen-kawen lagée nyan, reuleuh rumoh tangga. Ha, geutanyoe pun bék ngon gara-gara nyan, ha, jeuet keu i luwa garéh. Nyan tantangan udeb. Ha, ka. Kemudian, ureueng inong lam donya nyoe peuet droe ureueng inong nyang leubeh. Nyang peuet droe. Nyang beutajih cit nyoe. Nyang peutama Asiah. Siti Asiah, ureueng inong Fir'aun. Nyan potret wanita yang utama. Asiah, yaitu peurumoh daripada Fir'aun. Pakon Asiah nyoe sehingga termasuk wanita yang utama? Karena Asiah nyoe neudidik, neujaga, neurawat Nabi Musa. Nabi Musa nyang rawat. Udeb sajan Fir'aun, Asiah nyoe ureuëng meuiman, teutap meuiman. Ureuëng gobnyan nyang jaga, nyang rawat Nabi Musa. Nyang keudua, Maryam binti Imran. Siti Maryam. Siti Maryam nyoe putra keulebihan. Neujaga, neudidik Nabi Isa. Nyoe kon hana meukawen Maryam kah? Hana meukawen. Tapi Jibril nyang jak keunan geupeugah sehingga kiban cara cit ka geubiet lhée, "Droen hai Maryam akan hamil, tapi droen hana suami." Geupeugah kan bak ujong bajée jubah Siti Maryam geupruh lé Jibril sehingga hamil. Sehingga hamil, sehingga lahé Nabi Isa. Dan lam lahé Nabi Isa nyoe, nyoe brat tuduhan-tuduhan keu Siti Maryam, keu Siti Maryam. Sehingga ituduh Siti Maryam meuzina, macam-macam ituduh. Ha, tapi nyang menjawab pertanyaan meumandum droe Nabi Isa. Jadi mantong lam ayunan ka jeuet geumarit bahwa gobnyan kon aneuëk hareuem. Ha, kon aneuëk hareuem. Ha, kan? Cuman nyan na aneh, hana aneh nyan. Neuciptakan Nabi Isa lé Allah Subhanahu Wa Taala hana ayah, hana aneh. Sebab na hamba Allah nyang diciptakan hana mak, hana ayah. Nabi Adam. Nabi Adam hana mak, hana ayah, hana gobnyan. Meunyoe Nabi Isa, na mak, hana ayah. Jadi, hanjeuet keu hireuen Allah Taala nyoe sanggob untuk diciptakan ata nyan mandum. Ha? Dum hana mak, hana ayah sanggob dicipta sidroe manusia, apalagi na mak, hana ayah. Meunyoe na mandua cit, leubeh lom. Bagi Allah, nyan sama mandum. Na ngon hana nyan sama. Bék geutanyoe pih nyang hana aneuëk tu, ka taanggab geutanyoe pu. Hana sanggob, hana kuasa Allah untuk neubi aneuëk keupada geutanyoe sehingga hana aneuëk. Geutanyoe, setiap peue nyang ka neupeugah lé Allah beuhusnudzan. Bék suidzan geutanyoe. Beuhusnudzan. Hana neubi aneuëk lé Allah. Kadang meunyoe neubi hai tapeutimang. Hana neubi kaya-kaya lé Allah. Kadang ban ka kaya nyoe, ka gadôh ngon, gadôh cara su-su, suara-suara ka lagée leumo rot iboh, dia ka kaya. Cara ureuëng pih ka meukeureuléng. Memang ka le lagée nyan. Linto adék di kaya. Linto geutanyoe gasien. Kiban tapeugah teuma. Ata geutanyoe ureuëng inong kan kiban keuangan suami kah? Ban kaya linto, kacamata-kacamata itam geutanyoe. Silop-silop ka manyang cingklot. Ka nyan? Keumudian penampilan. Jadi, peue nyang ka neubi lé Allah, nyan tasyukuri. Ha, nyang peutama bunoe manusia-manusia pilihan Allah, ureuëng inong pilihan Allah, yaitu Siti Asiah, peurumoh daripada Fir'aun. Nyang keudua, Siti Maryam binti Imran. Nyang keulhée, Khadijah. Ha, Khadijah 10 thon neukhadam Rasulullah sigohlom jeuet keu Nabi. 10 thon. 10 thon Rasulullah neukhadam Khadijah, neukhadam Rasulullah lé Siti Khadijah nyang peureulée tateupeue kareuna Maulid nyoe. Sigohlom jeuet keu Rasul. Gohlom neuteurimong wahyu. Keumudian óh lheueh neuteurimong wahyu lé Rasulullah, Khadijah neukhadam Rasulullah 15 thon. Sama dengan 25 thon Khadijah neukhadam Rasulullah. Luar biasa. Seumangat modal nyang neujok lé Siti Khadijah keu Rasulullah untuk mengembangkan agama. Mengembangkan agama. Jadi, salah saboh pihal nyang berhasil meuseu geutanyoe peugét-peugét dayah inoe. Meuseu teungku-teungku seumeubeuet peudong dayah. Nyan salah saboh keberhasilan teungku nyan teumasok bak peurumoh. Meunyoe ummi nyan meuseumangat na geucok spirit lagée Siti Khadijah, berhasil. 25 thon. Nyoe meukawen Khadijah ngon Rasulullah, berarti Khadijah umu 40, Rasulullah 25. Sebab Rasulullah kan seulama mantong ngon Khadijah, watée ngon Khadijah ka hana seumadu kan? Hana meukawen laén. Óh lheueh wafeuet Khadijah, baru na meukawen laén. Na nyang umu 70 thon, umu Rasulullah 50. Na nyang memang hana lagak sama sekali. Ada lam hadis geupeugah laju. Lagée Saudah, Pak. Saudah nyoe ureuëng inong hana tari mubacut cit. Neumeukawen lé Rasulullah. Jadi sehingga lé ureuëng-ureuëng nyang hana seunang keu Nabi geutanyoe, ipeugah Nabi nyoe brat that nafsu seksual, nafsu biologis. Padahai meukawen Rasulullah kon keu nyan. Karena na nyang ureuëng inong nyoe linto geuhnyan ka syahid, ban meuiman, keukhawatiran cukup geuteubiet lam Islam, meukawen lé Rasulullah. Lé geutanyoe kiban, geutanyoe peurumoh Rasulullah nyan mandum ummi teuh. Mak teuh geutanyoe. Maka hanjeuet na keulompok, meunyoe neudeungoe na keulompok nyang meulecehkan salah sidroe mantong daripada istri Rasulullah, nyan lawan ngon geutanyoe. Hanjeuet. Memang aneuk Rasulullah padub boh, ya, sidroe sagai nyang kon bak Khadijah lah. Bak Khadijah laén. Teumasok Fatimah bak Siti Khadijah. Tapi na keulompok, ya, Aceh ka mulai beubeudôh si keulompok nyan. Keulompok Syiah. I Syiah nyoe kiban tanggapan jih keu Siti Aisyah. Siti Aisyah nyoe wanita pelacur, lonte, leubeh najis daripada asèe dan bui. Ilôn jong teurimong lé. Ikheun keu mi lôn sakét até lôn. Meuseu nyan ikheun keu mak geutanyoe. Mak droen pelacur, leubeh najis daripada bui ngon asèe, sakét até. Tapi meunyoe ikheun keu peurumoh Rasulullah, brat lom lôn. Meunyoe ikheun keu, mungken meunyoe tasaba ikheun keu mak droen. Tapi ikheun keu peurumoh Rasulullah lagée nyoe. Hai. Ureuëng nyang seutia ngon Rasulullah. Nyoe ivonis lé Syiah keu peurumoh keu Siti Aisyah. Siti Aisyah nyoe aneuk daripada Abu Bakar. Abu Bakar nyoe sahabat Rasulullah. Ureuëng nyang seutia beusama Rasulullah. Lam guha ikab, apa, aki-aki lé uleue, bak geubela Rasulullah, tapi trok bak Syiah, peurumoh Nabi, lonte. Nyoe keu lôn peugah bak droe. Sakét that. I Wahabi, mak Nabi, yah Nabi, asoe neuraka. Di Syiah, peurumoh Nabi, lonte. Nyoe, peunyakét-peunyakét nyoe teungoh meurajalela. Trok bak geutanyoe, trok bansaboh donya memang na, nyoe tanda-tanda keuneuk akhé zaman. Nyan. Nyan beutateupeue cit. Nyang keujeuet lôn keuseuen beu YouTube peue lé tuho nyang geujak beungéh that keu Wahabi, beungéh that keu Syiah. Nyoe sagai lôn. Meunyoe hana ipeugah mak Nabi kafé, Nabi kafé, hana lôn kheun pih keu jih. Tapi ya, karena ya peugah, ya peukafé, kafé mak Nabi, ho ya lôn jak, lôn mupèk-pèk, ilôn ka lagèe radio kontak, hana lôn-lôn. Sakét até teuh. Sakét dalam pat nyoe sakét. Nyang paih kah? Nyang bak lidah hai, lheueh takoh ngon sadeuk taboh nyan, ha? Capli Cina, tapli bak babah. Nyang kon-kon nyang marit. Keu peurumoh keu Ummul Mukminin, Ummahatul Mukminin. Nyan sama mandum geutanyoe. Peurumoh Rasulullah nyan mak geutanyoe mandum. Hanjeuet na lam até geutanyoe nyoe hana paih. Jih hana paih, mandum paih. Walaupun Rasulullah teuingat sabe keu Siti Khadijah. Walaupun meunyoe tabaca sejarah peugah nyang paleng brat cinta Rasulullah keu Aisyah kah? Tapi nyang hantom pernah tuwoe nyoe sabe keu Siti Khadijah. Sehingga ka wafeuet Siti Khadijah, na ureuëng lewat rumoh Rasulullah. Neukheun bak saboh uroe lé Rasulullah, "Soe lewat?" "Khadijah." "Roh bak Aisyah," neukheun. Neujaweueb lé Siti Aisyah, "Peue lôn Rasulullah, peue hana manda ngon lôn?" Peue jeuet peugah Siti Khadijah? Neujelaskan lé Rasulullah, "Aisyah, lôn seutia lôn that, sayang lôn that keu droeneuh. Tapi droeneuh beuneuteupeu, Aisyah, Lôn meukawen ngon Khadijah, watée lôn hana kalon lé gob. Watée Rasulullah ilét-lét. Watée Rasulullah teungoh berjuang. Watée ngon Aisyah, nyoe ka jeuet, ka na, ka le, ka rayeuk keukuatan Nabi geutanyoe. Umat ka le. Umat ka le. Ya, nyan keulebihan Siti Khadijah. Berarti 25 thon Siti Khadijah nyoe neukhidmat Rasulullah. Neubantu Rasulullah dalam berjuang membela agama Allah. Ha, kemudian wanita nyang keulhée, nyang keupeuet, nyang wanita nyang terutama nyang leubeh, yaitu Siti Fatimah, aneuk Rasulullah. Aneuk Rasulullah. Nyan nyoe pih meunyoe lam Darutun Nasihin mungkin na tabaca-baca. Nanti lagée nyan tengok beumuphom cit. Ha, sebab hana treb lé wafeuet Rasulullah, wafeuet Siti Fatimah. Aléh 6 buleuen. Ka tuwoe lom seujarah. Sebab antai duek-duek nyan neutanyong lé Rasulullah, peugah-peugah bang Fatimah, neupeugah, "Lôn ka toe. Lôn ka toe keuneuk meuninggal." Ha, sampai na neutanyong lé Fatimah, "Lôn pajan ya Rasulullah?" Aléh 6 buleuen neupeugah. Aléh lhée. Pokok nyan, pokok jih trok nyang neupeugah Rasulullah. Yang menjadi, mungkin ka lheueh pernah Umi ni deungoe. Oh. Tapi boleh. Jadi nyang keupeuet Siti Fatimah. Walaupun Fatimah nyoe peurumoh Saidina Ali, aneuk keusayangan Rasulullah, aneuk seumata wayang nyang udeb, sehingga sampai na keuturonan, na cucoe, na aneuk daripada ngon Saidina Ali, ya, Saidina Ali ngon Siti Fatimah na aneuk dua, Hasan dan Husein. Nyan keuturonan daripada ureuëng nyan, nyan mandum keuturonan Rasulullah. Sebab geutanyoe manusia nyoe, geutanyoe biasa geunisbah keu ayah lheueh. Tapi meunyoe keu aneuk Fatimah nyan na hadis, ka tuwoe lôn hanjeuet lôn hafai lom hadis nyan, nyan cit Rasulullah nyang peugah. Keucuali aneuk Fatimah. Aneuk daripada Ali nyang ngon Fatimah nyan geunisbah keupada Rasulullah. Maka na Habib, na Syarifah bak geutanyoe takheun, ataupun Cut Aja takheun. Eh? Syarifah, Habib, Said, nyan mandum cucoe Rasulullah. Nyang lé geutanyoe nyoe keuwajiban teuh untuk tahormati ureuëng nyan bék lam paki. Eh? Soe nyang paki ngon keuturonan Nabi, ngon cucoe Nabi, hareuem syeuruga. Nyang beuingat. Kadang na cit Syarifah agak brok akai bacut kadang. Na Habib-Habib agak bandel bacut. Adak beurangkaban nyan Quran brok. Tabeuet hanjeuet, tasipak budok teuh. Tasaba-saba. Eh? Bék. Jadi nyan payah wasiet bak aneuk. Hanya meunyoe ngon Habib, ngon Syarifah bék. Bék. Eh? Bék. Nyan bah talu geutanyoe pih. Man, geutanyoe pih seunang teuh. Meunyoe Habib, meunyoe Syarifah, jroh jeuet keu panutan geutanyoe. Leubeh galak teuh. Apabila Habib ngon Syarifah nyoe, Habib kon ureuëng malem. Sifeuet sagai, tatakzim kana cucoe Rasulullah. Meunyoe gobnyan ulama, tatakzim, tamuliakan gobnyan kana gobnyan ureuëng berilmu, ulama dan cucoe Rasulullah. Jadi keu Siti Fatimah kiban watée wafeuet Siti Fatimah. Geuba bak kuburan. Nyang kheun Abu Dar, Abu Dar, Abi Dar, "Hai kubu, nyoe nyang tamong lam pruet kah nyoe kon sibarang ureuëng. Fatimah, aneuk Rasulullah. Fatimah, peurumoh Saidina Ali. Fatimah, ummi Hasan dan Husein." Ijaweueb lé kubu, "Hai, nyoe kuburan kon teumpat meubangga-bangga keuturonan. Uroe nyoe hana peureulée turi aneuk Rasulullah, hana peureulée turi ummi Hasan Husein, hana peureulée turi peurumoh Saidina Ali. Soe nyang tamong lam kuburan nyoe hana amal, hana iman, hana amal, nyoe akan teupeusaho rusok wie ngon rusok uneuen." Nyoe ka aneuk Rasulullah, maka geutanyoe nyoe nyang hana meuteupeh pih kadang nyoe kon Habib, kon Syarifah itu. Hana darah biru Rasulullah. Ha, meunyoe keu geutanyoe leubeh lom nibak nyan. Maka sisa-sisa umu nyang neubri lé Allah keupada geutanyoe, tamanfaatkan seumaksimal mungkin, geutanyoe beulang beuet, beulang ibadat, makin meutamah umu, makin meutamah taat, Tuba liman tala umruhu wa zada ta'atuhu. Alangkah bahagia bagi ureuëng nyang meutamah panyang umu dan meutamah taat. Sehingga geutanyoe tajadikan filsafah udeb geutanyoe lagée bak mamplam. Boh mamplam watée mantong putik masam, watée ka rayeuk bacut, ka gadôh masam, watée ka meutapéh, ka laén lom, watée ka kuneng, ka gadôh masam, watée ka masak, ka mamèh. Ha, bék nyoe lagée bak boh mé. Watée phon putik pih masam, watée ka tuha, singké masam. Ha, jadi keunan ureuëng geutanyoe lagée nyan, hana meuubah-ubah. Ka masa gadis jameun ka keuhom lah. Hai nyoe ka na cucoe, mantong luweue keutat. Mantong haya ôk, mantong peuleumah beuntuk tuboh bak gob. Soe keuneuk kalon lom ka nenek-nenek geutanyoe. Ih, jiôh nyoe kulét muka teutarek. Ha? Tapakée macam lom make up. Oh, jak toe, kulét takue teuh lagée keubeue seulawah sigai treun. Ha? Ha, ata keunan cit tanyoe. Na nyang agam na nyang lagée nyan inong pih hana kureueng. Ka nenek-nenek putra lom. Keu ka jeuet, ha? Ka tawoe, ada watée-watée ka asa. Ha? Meunyoe watée teungoh duha nyan laén. Ha? Ha, ka na aneuk, ka na cucoe kah? Ha, beuperubahan itu jadi bék tuha-tuha keuladi, bukan tuha. Makin tuha makin menjadi-jadi. Meupikiran gob. Ha, itu nyoe teukeudi buta peubuet maksiet nyoe, ha? Bék sampai pikiran iblih singoh. Ha? Ata na ureuëng nyang peubuet maksiet meupikiran iblih, peubuet lam nuraka. Kan maksiet peubuet taat. Geupeubuet taat. Ha? Tapi meupikiran iblih, gét that gét buet watée donya goe. Ngat ikot beuet keudroe. Ha? Ha? Neujak bak ureuëng maté, rupanya nyan teuga ikot beuet gét pakaian-pakaian beuet. Tajak bak ureuëng maté ka laén lom, enteuk aneuk dara geuh nyang tulot tamat apa mantong glah lhée SMA jak camping, nyang pih ka pakaian camping. Ha, nyan hana nyan diri gitu, hana baca diri, tidak ngaca. Nyoe keuh awak Jawa ngaca mas juga, yue lôh droe keudroe. Jadi kesimpulan, tiga padub na le gob peuingat, nyang leubeh gét taingat keudroe. Nyan, adak tadeungoe pi ceuramah, tadeungoe nasihat, sipue saja keusimpulan. Padub na le gob peuingat, leubeh gét taingat keudroe teuh. Geutanyoe taudeb bak binéh kiamat, geutanyoe rata-rata nyang ka na keunoe kan mungken nyang gohlom meukeuluwarga sidroe dua, sang rata-rata ka na cucoe. Jadi tajadikan diri geutanyoe jeuet keu contoh teuladan daripada aneuk geutanyoe, daripada cucoe geutanyoe, sehingga eu kiban berpakaian mi syik jih, nyak syik jih, abu syik jih, nyoe nyang akan dituntut lé aneuk geutanyoe. Mudah-mudahan generasi geutanyoe ukeue nyang tatinggai nyoe, beujeuet keu generasi nyang teutap dalam agama nyang beutôi, agama Islam, akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Oh noe mantong nyang kaseb nyoe. Ha, oh noe mantong nyang dapat ulôn sampaikan, mari sama-sama geutanyoe baca doa. A'udzubillahi minasyaitonir أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولمشايخنا ولأستاذنا ولجدنا ولجداتنا ولعمنا ولعماتنا ولإخواننا ولأخواتنا ولمن له حق علينا ولمن أحبنا وأحسن إلينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم طول عمورنا وصحح أجسادنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا وزين أخلاقنا وحسن أعمالنا وحصل مقاصدنا واستر عيوبنا وإلى الخير قربنا وعن الشر أبعدنا واقض حوائجنا في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. اللهم زدنا علما وعملا. ربنا زدنا إيمانا ويقينا. ربنا زدنا هدى. ربنا زدنا تكريما وتشريفا ومهابة وبرا. اللهم يا فتاح، يا فتاح، يا فتاح، افتح لنا فتوح السماوية، افتح لنا فتوح الأرضية، افتح لنا فتوح الصدقية، افتح لنا فتوح العمرية. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجعلنا واجعل أهلنا وذرياتنا من أهل السنة والجماعة، ولا تجعلنا وإياهم من أهل البدعة والضلالة والشقاوة. اللهم اجمع الناس على حزبنا وجمعيتنا بالمحبة والألفة، واجعل أحزابنا غالبين غير مغلوبين بقدرتك ونصرك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. Jadi, inoe keuh pertemuan lôn tuan deungon umi-umi nyang na di sinoe. Mudah-mudahan beuneubi beureukat lé Allah Subhanahu Wa Taala. Tentu saja harapan lôn dan harapan geutanyoe mandum, majelis taklim nyoe beukompak, beujroh, tameulakée beukekal teumpat beuet geutanyoe nyoe sampai neutreun Nabi Isa. Demi untuk benteng akidah nyoe geutanyoe leubeh dan kureueng, lôn lakée meu'ah, meunyoe na meujak-jak u Banda Aceh, tamong bak lôn Ilong Batah. Nyoe na cuco cot Abu Panti na sideh bak lôn. Ya inong, gampông jih, ayah keu almarhum Teungku Udin. Na ureuëng Padang Tiji na padub droe ideh aneuk yatim. Meunyoe na aneuk yatim nyang mantong SD ataupun glah 1 SMP, nyan jeuet na jok uleh. Pri biaya sikula, ya, hanya kirim jajan sagai. Ha, kan? Bék rhot jak jok pakon lôn peugah meunan, sabab inoe dayah-dayah awak Wahabi nyoe jak cok aneuk yatim cit. Icok aneuk yatim, ipeupri keu aneuk yatim, malah kon hanya keu aneuk yatim nyan, keu mak ikirém, sehingga le that aneuk miet geutanyoe ka lam teumpat awaknyan. Na masalah, hana. Putai bunoe, ya, hafai Quran. Na masalah. Meunyoe tapike silapeh, hana masalah. Tapi nyang keu bak dayah Wahabi nyan, ipeugah Allah Taala rayeuk 30 meter. Ha, ipeugah Allah Taala meujaroe meugaki geutreun keunoe bumoe, poh 13 malam na treun keunoe. Bak dayah nyan keuh ipeugah mak Nabi, yah Nabi, kafé. Bak dayah nyan ipeugah Samadiyah, tahlil, mulod, nyan bid'ah. Nyan keuh keunan. Nyan teungoh beukeumbang inoe. Bék salah-salah jok. Bék salah-salah jok. Ya, kan? Sabab ilôn terus terang, meunyoe keu mak aneuk miet, hai ilôn tanggong. Eh? Meunyoe keu aneuk miet. Ha, keu aneuk yatim. Meuseu na limong aneuk, ma limong. Meunyoe keu mak. Nyang peurtama, hana sanggob. Nyang keudua, pih han tujoh barangkaho, keu meurahum. Ha, payah lôn jaga cit, keu ka seumaloe beusoe beurani. Ha? Beusoe beurani masalah. Ha, jadi, Allah mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.